There's a lot of experience, you understand? But I could say the one wey delicate pass, you understand? Okay. But that day, na me and my guy, you understand? So that time we dey, na that time we wan sign out. We don sign out that day. You know say everywhere, everybody go dey happy, you know now. Yes, yes, yes. Na so I decided say, my alpha, we just hit nearest bar. We grab bottles. You understand? As we dey drink am, we dey drink bottle. Like me now, na Heineken I dey drink, Heineken. Na big man dey drink Heineken, and Heineken is good for the health. So, as the thing dey go, ma just give you the advice. You understand? No matter how high you are, you will never be the most high. Okay. See you get? Yes. You will never be the most high. So, as we dey drink, me, I don drink four bottle. That my guy, Sne, na stupid guy. He don drink three. So, you know say music dey go. I no really jia. I no jia. Say this guy don high. Wetin come jia me be say, as my guy phone ring, "Alpha, kini kan?" Maybe na him mama dey call am, I no know. "Ah, I no hear you. My phone mi ti kú, my phone don off. Ah, I no hear you. Your phone don off ke?" Ah, na so I jia, "Your phone off ke? And you dey talk. Na loudspeaker I put the phone o." He cut am. Ah, I just check the, I just mellow, I no talk. I check the percent. Ah, na 50% dey this thing. "Sne, your phone don off ke?" Ah, na so I jia say, "Omo, this guy don high o." I come say, "Okay." He come say make dem bring another bottle. I say, "No, no, no, no. This one no fit happen here." You sha drag am. Na my boy, na my guy. So I know how to handle am. As the thing dey go, na so one guy, one of our guy just came there, say, "Ah, Alpha, Augustine, na here, dem go move to KSSD now." The guy get car. Eh? KSSD, "Oya, let's go." Na so we enter car. Gbas, gbas, we dey go. We reach KSSD. "Alpha, wetin you dey drink?" Na so he give us Origin. You know say that thing don dey turn to mixture like that. So as he give us any, he dey give us Origin, plastic Origin. Na so my guy open am. Just drink am one time. Ah! How you go do like this? Dem no dey drink things like this now. You know say mixture dey bad gan. This thing wey I tell you, no be small, no be something wey just, e go far gan. But we thank God, sha. "Ah, Alpha, wetin happen?" He just say, "Wetin happen?" Na so I took my own too. You know, as a guy man, I just dey take am. So as the thing dey go, ma just quickly round am up because time no dey. So we come dey dance before we jia. 12 don knack for midnight, and this guy don go. Ah, normal, normal. No matter how I high, you understand? If I high, make I drink the whole thing for this continent, I go still get that small sense wey be say, maybe na talent God give me o, I no know. But that sense go still dey there, say I go use that one dey manage myself sotey I go reach house. Ah, oh boy, this guy don go and we no get money to lodge. Na so we just say, "Oya, make we dey go house for that midnight." From KSSD to my house, if you wan waka, you go, at least you go spend 3 hours. Ó kéré jù 3 hours. Na so we dey go. Ah, this guy fall. As him fall, ah, omo, this guy don fall sha. I carry am. I just carry am for my back. As I carry the guy for my back, na so we dey go, we dey go. Omo, wetin funny be say, this were just dey vomit for my head. Gra! Ah! As him vomit, I go just drop, "Alpha, orí ẹ dàrú ni, wetin be all this? Now you go dey vomit for my head now. Kini kan, kini kan." He go just laugh. Me sef go laugh. Ah, omo, ṣayo. Both of us go just laugh. Olórí burúkú, go just call olórí burúkú ni ẹ wèrè, kini kan. I go still carry am again because na my guy and na him mama, na all these house boys, all these mama, mommy's boy. And I no wan make him mama hear for house because I just carry am. We sha manage because I don message my brother say no open, no lock gate o. I sha try, I rescue am reach house. As we reach house, omo, this thing wey I dey tell you, this guy spent close to a week for hospital because that vomiting no really stop. Na so e go just, if you wan waka, e go hold belle like this, dey go, ah, I come dey wonder say, abi say, abi we drink, abi poison dey that Origin? Ah, But na same thing we drink. Na we open this thing na. But we sha thank God. E don dey okay. But since then, ah, my guy no fit drink. He no fit drink anything again o. If he dey bar, we just collect malt. But me, ah, I still dey drink, but I dey drink responsibly because all this thing na, ah, dignity no dey there now. Make you drink, make you dey fall for gutter, e no purpose at all. So since then, I just one or two bottle, ó ti dáa. Kí là ń fà kiri tí o, just two bottle. Unless say I wan knack. I dey for wan knack. Na wetin I dey take, I go, make I give you this update. If you wan knack, just get cold water, like table water, just get cold one. If you get like Odogwu bitters, get am. You understand? It doesn't matter. Maybe say e cold or e no cold. So if you get am, if it depends. Say you get. If na overnight the girl wan come, you fit drink full one, full bottle of Odogwu. If the girl don come, like 30 minutes before she come, you go just drink the full cold table water. Forget, everywhere go dey purpose ni, no steady grind. If the girl no come back, ah, call me bastard o. Walai, call me bastard. If she no come, this life, no, na we dey take this life personal, jare. The life dey simple very well. You understand? So we should all drink responsibly. That's what I have to say, my brother.